Ko ngā huinga whakakotahi anō i te whānau, ko te kaiora, ko te puoro, ko te hākinakina. Koia nei ētahi o ngā tino hua o te raumati. Ā, koia pū tā ngā uri o Alf rāua ko Roka Boynton i whai ai i tō rātou hokinga ki te ūkaipō, ki Te Waimanakaaku, ki Te Moana-a-Toi. I tae ake hoki ko tā mātou karere ko tā Roy Black ki te papa whakakotahi i te whānau ki Tauanui Marae. Ko nā taura here tanata tō rātou Tūhoe tana. Tae rawa atu ki te hākari nui. Howdy whānau! Ko nā kai o te whenua me te moana I whakakotahi anō ai ēnei uri o te whānau Boynton. I toitū te kaupapa ki Tauanui Marae ki waenganui i te hapū o Te Whakatāne. Tō mātou kuia a Roka, a Roka Te Pou, ka moe i a, i a Awherata, i a Alfred Boynton, ana ka pakaru mai tēnei taha o te whānau Paihana. Hei au. Mō ētahi o rātou i tae tawhiti mai i Te Waipounamu me Ahitereiria, ko te whai i nā tapuwae. Kia tipu ai te aroha nā tūhonohono ā-whānau, kia mārama hoki he aha tēnei mea te matemate ā-one. He mīharo hoki, nā te mea koinei te huina taiororua tuaono o nā uri a Alf rāua ko Roka Boynton. Te mea eke hōiho I te mahi kai i te awa, te whai tuna wērā mea, te haere ki te nahere, te wā o Tāne, āe. Kei te ora tonu aua mahi a kui mā a koro mā, arā kia rono anō i te kakara o Te Urewera me te takahi anō i nā marae maha o te rohe. Our Paora Kingi side is tied in here. He tohuna hēpara kurī hoki nā momo o te whānau, te hākinakina, me te hora kai. Otirā hoki te waiata opera i te pā. Kia mōhio ai a kanohi ko wai rātou, kia mōhio ai a manawa ko wai rātou. I tutuki nā mahi i te rā whakamutuna mō te reana whakatipu me te mau pueru kākahu. He whakakikī anō te kura rangi, te kura rangi whānau, te kura rangi tangata ki ōna one tū, ki ōna one matua. Tika tonu te whakahau he whenua taurikura, he kāina hoki a. Taro Black, Te Karere.